Kardom kadokave aphan sitame. Patumi hejong neli lamthe paklang do, labangke neli reels video competition biponji pu laso alam aphuthak si neli lamthe paklangpon. Ahoklo, neli labangke, neli mena, neli vet jongjong si labangso reels video competition labang neli si biponlo. Lasi kadokave kachepatedunji ninghang abangphu bangphi do-an sitame kachepatedunpetji aphansi nehin pen choningriponlo. Video labangke neli pini pen accept ponpo, lasi nanglitum ninghang atum do-an pusitame video abangke bahala WhatsApp number along nang send bom tame lo. Lasi neli labangso neli reels video competition kebipon along labang nanglitum followers longvek nangji lapu kali, lake nanglitum nang follow lele nang. Labangso reels video competition kebipon along labangke neli followers papleng aphan lapu ta kali, lake nanglitum nang follow lele nang, bonsitame ning cheparong nang, isi enjoy nang. Athema hem tot lun pen lapu reels video selam pen isi avarsai keme pusi neli puponlo. Lasi kadokave sitame nang chepatedunpetji aphansi nehin pen choningriponlo. Labang video labangke 30 second an henlo keding nangji. Join fee labangke 50 rupees. Lasi nanglitum kachepatedun armu aphai dopiklo pulotangte neli result tame paklang daprangpo. Joksi nanglitum bang pharo abat bak do pulotangte neli non Karbi Youth Festival KYF ahut sitame neli laso result abang paklang mandetpo. Lapen nanglitum ning kehang do pulotangte laso result nanglitum monit aphai do-olo pulotangte laso result along pen pulotangte labangke nanglitum festival kelang aphan sitame isi avarsai dokokpo. Lasi nangtum pader inon kadokave sitame nang join dunnon, 50 rupees pen nanglitum first anong-e chepalongponnon. Tangka kedambomlo, vangbomlo, lasi nangtum la 50 atangka join fee pi pen kadokave sitame nang chepatedunpetpo pusi nehin pen choningrilo. Lasi kadokave all Karbi Anglong kedo-an aphan sitame lamthe pachiniji aphan kadokave sitame video abang share non lapen pachini nang, kadokave sitame nang pachepatedun nang. Athema sika 50 pen nangtum isi avarsai keme first, second, third nanglitum chepalongponnon. Lapen inut amonit banghin chepate longji, kalakha ponji lake views lapen like. Na views lapen like plus detpo, labangsi komatsi kehai pon ma, lasi nong-e abangke longponpo. Lasi nangtum pader depin ra nang join dunpinnon. Pini penap athema video keloji labangke February 1 mate Karbi ningkan mi Thangthang 1 tarik. La-an arni pensi neli video abangke adap prang pen neli video lopo. Lasi neli video pangrum ponji aphan pini penap angbong nanglitum karjulong tang mate kachingtang atum do pulotangte WhatsApp number along nang send iknon lapen hala tangka mate hala join fee kipi nangji adim GPay number sitame neli pilo, lasi hadak sitame nanglitum nang send iknon. Lapen nong-e mate nangtum result labangke nanglitum armu aphai dolo pulotangte result abangke neli paklang daprangpo. Lasi laso result labangke nanglitum hala nong-e abangke nanglitum labangke online pen abangke long ik-elo, labangke neli nanglitum ahem humri pensi nanglitum ahem neli vangpo. Lapen kevang nangkok atheke lapulo, athema la free T-shirt mate nanglitum aphoto amohor mate laso choi along nanglitum aphoto neli print pensi laso nong-e sitame nanglitum ahem nang humri pen laso nong-e pajir along laso free T-shirt sitame nanglitum aphan pajir ponji do. Lasi hadak mohor isi hini kachinepji aphan sitame vangji. Lasi laso tangka sitame nanglitum ahem nang humripo. Konat ma, Diphu noi, nat ma, nahok, la Karbi Anglong adang ani komat ma nong-e kelongpon, labangke nanglitum along vang ikpo. Lasi kadokave sitame pader depin pen join dunpinnon. Lasi apor non het si kecheng la, apor do la. Lasi kadokave sitame chesik chedang ra, unti ke keprap pen nang join dun ra nong-e abang chepalong montha. Lasi kopisi keme ma ephrang. Lasi angton alam do-an pusitame nangtum aphan nangpachini nangji ason do-an sitame non ephrang nangpachini thubompo. Lasi pini abangke lapu-ansi nanglitum aphan nangthan ponchotlo. Lasi kado sitame chesik meknon lapen video abang WhatsApp number along nang-send non lapen Johnphi dak sitame number piponlo. Lasi la-an henlo nangtum aphan nangpachini. Kardom.